געדענק פון די זעקס טעגיגע קריג. ס'איז געפאלן נעבעך דעמאלטס אידן, בעצם האט זיך זייער מצער געווען פאר אלע. דאס דארף מען, דאס דארף מען צו וויסן. וואס דעמאלטס געווען א יום תפילה, ווער ס'געדענקט, האט ער דעמאלטס געזאגט, דארף מתפלל זיין פאר די הצלה, נישט פאר די הצלחה פון ציון. האט דעמאלטס געזאגט פאר סענדער דייטש, און פרעגט, מתפלל זיין פאר די הצלה, אידן, און נישט די הצלחה. וויאזוי איז, מ'האט אים געפרעגט נו וויאזוי קען דאס זיין? האט ער געזאגט הקדוש ברוך הוא איז א כל יכול, פון אייבערשטן געבט נישט קיין עצה, אייבערשטער איז א כל יכול. ס'איז דא זיי האבן זיך, ס'האט וויי געטאן, ס'איז געהארגעט געווארן אידן. אדער דא אנדערע, ס'טוט עפעס אנדערש וויי. זיי האבן זיך שטענדיג געגרויסט אין כוחי ועוצם ידי. מיליטער איז זייער שטארק, און וואס די כוחי ועוצם ידי האט געכאפט א גרויסע מפלה, א גרויסע השפלה, ברעש גדול פאר די גאנצע וועלט, און ס'דא ליידער מענטשן וואס דאס טוט זיי מער וויי ווי די גאנצע זאך, די בושה און די כעס איז אויף דעם זייער גרויס. די השפלות פונעם גאות, די טרייפענע ווארט ישראל בטח בצהל האט געכאפט א קלאפ, דאס איז צושמעטערט געווארן. אונז געדענק מיר אפאר יאר צוריק ווען דער ראש הכופרים האט זיך אויפגעטון מיט כוחי ועוצם ידי, האט אים יעצט געוויזן פון הימל א גרויסע השפלה, און ס'איז פאר אים פערזענליך א גרויסע בזיון, און דאס פארדריסט זייער שטארק, פאר וועמען ס'פארדריסט, און אויף דעם גייט ארויף די נקמה. די נקמה איז צו מ'גייען מיר זיי גייען מיר זיי ווייזן איינמאל פאר אלעמאל, און אויף דעם זענען מיר אויף דעם זענען מיר אונז באזארגט. מי יודע, ווער ווער ווייזט פאר וועמען? ס'גייט שוין אן אזוי יארן לאנג, א נקמה פאר דעם און א נקמה פאר דעם, איינס דער געבט און יענער דערלאנגט צוריק. אזוי גייט עס שוין ליידער אן יארן לאנג, און ס'קאסט אידישע נפשות. ס'האט נישט קיין ענדע די שפיכות דמים. אונז געדענק מיר פערציג יאר צוריק איז געווען א מלחמה, מ'האט עס אנגערופן די מלחמה פון לבנון. דעמאלטדיגער ראש הכופרים אויפגעטון ותשקוט הארץ ארבעים שנה, וועט די מלחמה צו זיין פערציג יאר לאנג, וואס האט זיך אויסגעשטעלט לא מיניה ולא מקצתיה, צענדליגע יארן שפיכות דמים, קאסט אידישע נפשות. ס'הערשט היינט א. מורא'דיגע סכנה. די מלחמה זאל נאך מער צופלאקערן חלילה, ס'זאל נאך ווערן א נאך אסאך א גרעסערע מלחמה מיט אנדערע מדינות, עס קען אריינשלעפן גאנץ כלל ישראל אויף די גאנצע וועלט. ס'איז א גרויסע סכנה, איבעראל איז דא אידן און איבעראל איז דא רשעים. כלל ישראל דארף גרויס רחמים, די גאנצע וועלט, דא אין אונזער מדינה אמעריקע אויך.